Sari kaham joto friend rokno tini ani video slamjak tak borok rignai ni video hingke norok first time to last ani video paya sajara nai tongdi first time no nai tongtoba subscribe like share comment khlaidi tai norok oro ni rignai bobo hai color hamjak saibo manai tak borok rignai mo rignai hingke khaksa kya pura takjak sona nangya tai tilaro thangai pura takjak rignai no tak borok yakbai tangmani kuno tatini bo takmani yamo yakbai takmani hingke norok ani video no bobo hai color hamjak a color no bo norok no sa oino color bo norok jotoni se hamjagoi tongo hingkangkai ani ro order khlai manai nawi manai hingke oro ni rignai ni bisingo bo onai rokom color norok hamjagoi tongo hingke choice khlaio hingkangkai ana sadi ani number tongo aro sui rijak number contact khlaidi ang bai hingke hainai naitine chong tak borok rignai mo bo tirpuri rignai no mo bo joto color bai tak tongo naithok mo bo tatiniya tai o rignai hingke supana color thangya rong thangya khedeng kaham bai takjak mo naithok kai hingkangka oro ni rignai ni bisingo color joto bai takjak tongo norok nai di hingke oro no hainai norok choice khlai manai bobo hai rignai hamjak tai bobo hai rignai color nang norok ang bai kwrwngoi ang bai contact khlaiui sai manai oro ni rignai ni tirpui rignai ta borok hingke omo hai bisingni no plan rignai bo norok nugui makna first time o aro ni bo norok ang bai salai manai oro ni bo tirpui rignai bo norok ang bai salai manai hingke norok jodi se first time o ani video nai tong hingka hingke ba subscribe khaidi tei like khaidi share khaidi comment khlai bo sadi bobo hai rignai hamjak hingke faidi friends jok ani video tini musuk no jara slamjago hingke hainai next video malai phinai।